şömine için tedbirimizi aldık. Şimdi buradan temizliğini yapacağız. Buradan bu kapağı bir türlü çeviremedik. Arkası full dolu. Kapak şu seviyeye kadar geliyor. Dedik garantiye alın. Burada bir tablo var. Tablonun arkasından doğru uzanırız diyerekten ama iyi ki tam da oradan kırmışız. Bu seviyeye kadar dolu burası. Şöyle çıkanlar inşaat atıyor. Bacın içerisinde şu 3 4 ve kafriyat çıktı bacın içerisinden. Kurumla alakası olmayan şeyler. İşte tele bağlı parça, bunlar en altta. Diyor tamam şurası vardı. Siz alırsınız zaten.